Toi, mon frère, cela fait bien longtemps que tu n'es plus parmi nous. Cela fait bien longtemps que ton ombre a disparu dans le néant. Pourtant, tu vis à travers nous, à travers nos pensées, à travers les murs et les lieux que tu fréquentais. Tu vois, mon frère, nous avons grandi ensemble et avons partagé bien des galères, bien des maux. Et malgré cela, les joies et les peines qui ont baigné notre vie nous ont rapprochés. Et comme les 5 doigts de la main, nous sommes restés unis. Il est difficile de parler d'un disparu autrement qu'à travers l'éloge funèbre. Pourtant, avant de devenir une épitaphe, tu étais un fils, un frère, un mari et un père. Tu as vécu une vie difficile, souvent remplie d'injustice et d'incompréhension. Tu as comptabilisé à toi seul la pauvreté et la maladie, l'adversité et l'infamie de certaines gens. J'aimerais pouvoir te ressusciter, te ramener d'entre les morts, afin que tu puisses goûter l'espace d'un instant la joie de ta vengeance à travers mes actions et à travers notre nom. Si le monde était le paradis, il s'appellerait Éden. Hélas, le monde n'est rien d'autre que l'égoïsme, la cupidité, la tromperie et toute l'abjection que l'humanité peut révéler. Ce terrain propice au développement de tous ces maux n'est autre que l'enfer de la première partie de la divine comédie de Dante. Pourtant, tu le disais souvent, l'humain a de grandes qualités, autant que faire que ces qualités supplantent l'avilissement de cette humanité. Tu as aimé, blessé et tenté d'oublier tout le mal que tu as fait et que l'on t'a fait à tes proches, tes amis, ta famille et tes ennemis. Tous les instants de ta vie ont été remplis de bien et de mal, de coups de gueule et d'injustice. Pourtant, tu as toujours donné aux autres ce que les autres ne t'ont jamais rendu, la considération. Tu as toujours été fier et à juste titre de nos parents qui étaient ouvriers, de nos aïeuls eux-mêmes, fils d'ouvriers, de mineurs, de pêcheurs et de maçons. Cela nous a forgé une âme juste, tolérante et surprenante. Oui, surprenante. Une âme capable d'être juste avec les hommes d'honneur et ferme avec les traîtres, les parasites et les flétrissures. Toi, le frère que j'ai été fier de connaître, jamais je ne pourrai, durant le reste de cette vie, oublier que tu étais avant toute chose un usurpateur de la calomnie. Tu n'as jamais pensé réellement aux verves hargneuses dont tu affublais tes ennemis, des fois même ta famille. À chaque mot, tu souriais. Puis, dans le temps, tu reprenais tes mots et tu les changeais en antonymes. Cela me faisait moi aussi sourire. Ce regard que tu lançais parfois dans le vide en disait long sur tes pensées. J'aurais dû t'appeler le philosophe, car tu en avais l'étoffe. Bien des philosophes m'ont barbé de leurs pensées uniques et sans réel fondement, de la philosophie de salon. Toi, au contraire, ta philosophie, tu la puisais dans le monde réel, dans la vraie vie, au milieu des riches et des pauvres, des profanes et des intellectuels. Comment te dire combien tu me manques, combien tu nous manques. Aussi pour toi, je te dédie cette citation de Chateaubriand. Qu'ils sont doux, mais qu'ils sont rapides, les moments que les frères et les sœurs passent dans leurs jeunes années, réunis sous l'aile de leurs vieux parents. La famille de l'homme n'est que d'un jour. Le souffle de Dieu la disperse comme une fumée.